Przyjdzie jeszcze raz lepszy czas. Ha! Što to doživi? Ima uzvoleny lud tylko japa a wole, żeby kwaklu humskie namocy zase odčas. Tutun, wierzuladny czas? Nas życi dusa nici. A tola, nie spuśćmy nadzieju. Wszako wszyscy znajemy stare wieszczenia, żeby czasu zwóżcie a nakniejstwa bo wierszny wumożnika połowa. Gdy postanie ten slubiony, żeby skończnie zbudził nas. Lud uzvoleny, uwiedz bitwy rozsudnie do zbożowniejszego, lepszego przychoda. Ludzie! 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 Ludzie z Galilei! Słuchajcie! Słuchajcie! To czynisz, tajku, haru! Łobydlero z Galilei! Pójdźcie na obód, tam leci Mesjasz! To leczysz to budnością. Pójdźcie za mną! Tu Jezus nas umożni złatą Romianu! Pójdźcie wszyscy! Chodźcie, spiesznie, za sobą so zrabaj. Kłataj moj sobu na horu. Snadź zetkamy so z Nazareckim. Tak poreči z nim. Ty nie był prvi slepy, kiż naby zaso widzenie. Aj, sem też już o wiele o nim słyszała. Sem czytna, choć będzie na chore dzieł skutkować. Zbożni są kudzi po duchu. Przetoż ich je niebieskie królestwo. Zbożni są zrudzeni. Przetoż budzia pokojeni. Zbożni są cichomyslni. Przetoż budu kraj obsiedzieć. Zbożni są, ki są wodni a laczni za sprawnością. Przetoż budzia nasyceni. Zbożni są, ki są czyste w utroby. Przetoż budzia Boha widzieć. Zbożni są, kiż mir lubuja. Przetoż budzia synojo Boży rekać. Zbożni są, kiż czerpia przestrzania sprawności dla. Przetoż ich je niebieskie królestwo. Zbożni ste, gdyż was hania a przestrzegaja, a ze w ziemi wszystko zwe przeciwo wam rycza. Miedla, wieselcie, a radujcie so, dokeż wulke je wasze myto niebiesach. Tak gdzie su też profetów przestrzegali, kiż bychu prede was. Piszcie, co mam czynić, co wieczór żyłem dobył. Lubuj knieza swojego Boha, scyweje w utroby, scyweje swoje dusze, ze wszej swojej mocu, a ze wszym swoim rozumom, a swoje bliższego, kajż siebie samo. Jezuso, syno Dawidowy, smiej so nade mną. Syno Dawidowy, smiej so nade mną. Što chceš, zobych ci zčinil? Knieże, zobych widział. Niech widzisz, twoja wiera je cię wustrowiła. Nano, Maciej, ja zase Dził jest widział. Chwaleny,
buď bo Mojzesa a Abrahama, kiž je mi zaso widzenie dario. Zbožní sú milostčiví, přetož dostanu milost. Dzicie, a jednajcie też wy podobnie. Odpoczmy trochu. Jane, by jara napinacy. Psym jara laczny. Żonska, daj mi pić. To. Ty, Žido, žada si ode mnie pić? Gdyby ty dar Boży znała, a toho, kiż ci praji, daj mi pić, to by jeho prosyła, a wun by ci żywą wodę dał. Knieże, daj mi wodu, zo nie bych lačna była, a sem nie chodziła czerpać. Dzi, a zauwaj swoja muža przyńc za so sem. Nie mam żadnego muža. Derje se to prajiva. Přetož peć mužu se pomýva, a toho, kotrož nitko máš, nie je tvůj muž. Knieże, widzu, zo se ty profet. Wiem, zo przyjdzie Messias, to reka Chrystus. Gdyż tun przyjdzie, powie nam wszystko. Ja to sem, ki z tobu reči. To. Ty, Haj, ja. knieże, woten du do miasta, a praju ludziom, pójdźcie, a woladajcie człowieka, kiż je mi wszystko praju, što jestem czyniła, a zo wierju, zo se ty, zawierno zbożnik świata. Moi lubowani, ste widzieli, jak sywy za nami idą. Żnie dresu dobre, ale dziewaczeriów je mało. Was wam za japostczował. Tebie, Symanie Peter, Andrio, Jakubie, Zebedejowy syno, Jano, Filipie, Bartromie, Tomaszo, Mateo, Jakubie, Alfejowy syno, Tadeo, Symanie a Judaszo. Was wuposłam, żebyście sól ziemię a światło świata byli. Dzicie do całego świata, a wódźcie wszystkie ludy, a wozywiecie, że je niebieskie królestwo blisko. Knieże, nam je zatrach. Nie bojcie so. Duch Święty będzie was na wszystkich puczach przewodzić. Wszystko sme opuścili, a Tebie sczyłujemy, kajke my to nas oczekuje. Wy będziecie przy obnowieniu świata, gdyż będzie Syn Człowieka na tronie swojej sławy siedzieć. Što praja ludzie o mnie? Što ja sam? Jedni praja, zase jak czynik. Druzy minja, zase Elias, kiż ma przed Messiasom przyjść. A zase druze, praja a wieria, zase Jeremia, aber jeden z drugich profetów. Za koho pak macie mnie wy? Ty, si Mesias, syn żywego Boha. Ty, se Peter skała, a na tej skale założył swoją cyrkę, a wrota hele ju nie przemoża. Nitk, je wasz czas przyszł. Dzicie, a wozywiecie, że je niebieskie królestwo blisko. Skończnie jedzie blisko! Co ty zase królestwo Izrael założysz?
A nas od Romjana umožiš. Judašo, ty nimaš mysli, štož Bóg chce, ale štož człowiek go chce. Lej, idziemy do Jeruzalema, a Syn Człowieka będzie pisma uczynym, a swoim nieprzyjacielam przepodaty. Knieza,
Je to dom mojego wodca, abo je to tohostčo, vykowanistčo. Koncem! Ty mylisz tu tych ludzi! Jak możesz nam zakazać, što się Wysoka Rada dowoliła? Nie je napisane. Mój dom bude všim ľudom dom modlenia. Wy bakście z niej odczynili rubeżnisku jamu. Won z wami! To ty mi stała, to nie smysz! Moje woli go wykaranie! Što mi daru na szkodu! Won z wami! Co? Co by tempo za sobą do modlenia! Wojciech Knieza, Nikry! Wujka dostojny wyższy miesznik przyjdzie. Sława a szanowanie! Od czego mocnego? Kajkej pełnomocą ty to czynisz? Z mocu mojego wodca. Nie wiecie, zo kamień, który czwarce zacisnął, był różkowy kamień. Bieda wam, pisma uczeni. Zaliście klucz do wiadomości. Sami nieście zastupili, a tempki z cochu zastupić, ste to zadziewali. Ty chcesz zważyć nas pouczyć? Ja wam praju, cwownicy, a kurwy przyjdą prede do niebieskiego królestwa, hać wy! Što si ty dovoliš wyższych mieszników takle ohajmić? Pójdźcie wszyscy ke mnie, kiście w obciążenia macie ciężkie brymion jest. Ja wam pokoj sposzczu. Tak może z druhej mocu skutkować tun, kiż reči przeciwo zakonej Mojzesa a profetów, potajkim też przeciwo Bohu. Tu z Nazareta żonuje a czyni znamienia, a tebe mi niewiesznego. Bez dziwa, za szon lud jeho drastu koszo za nim bieha. Nas pak so zdaluje, jako byśmy my Boží zákon zacpívali. Takaj do bude učive, nebude žádný mír v Izraelu. A my nemijeme žádnou mírnou rodinu. Czas je przeczekany, lud uzwolony, zabłazneny. Dobimy tu raz nie zakroczyć. Pak zakon Mojzesa, pak tam nie błazen Petra zauwa. Ja wyższy miesznik praju. Je lepiej za jeden człowiek zemrze, hać całe lud do zahuby dzieje. Won derby umrzeć. Won derby umrzeć. Ja zata mam tute w obzamknienie. Ja opuszczu tutu radu, kotraż niewinowatych winuje k śmierci. Wun bude was rozłamać ze swoim żelaznym ceptarom. A bude was rozbić kaj szkarany.
Čiže ty chceš mi stopje myć? Štož ja činju, to ty nitko ne rozumiš, ale zrozumiš pozdzišo. Ty nie będziesz mi moje stopje myć. Nigdy, na nigdy. Jeli ci ja je nie umyju, nie zmiejesz podziela na mnie. Kniezie, da nie umiem mi jenisce stopje, ale też łuce a howu. Štuž je so umył, treba se jenož jeszcze stopje umyć. A je schon čisty. Tyś wystcze czystci. Ale nic wszyscy. Wszyscy nistcze czystci. Rozumicie, što sam vam zčinil? Wy mi rekacie knieże, a mistrze, a macie prawie przetoż to ja sam. Jeli pak sam wam ja, kniez, a mistrz stopje mył, macie też wy jeden drugiemu stopje myć. Sam wam mianujcy przykład dał, so byście tak zczynili, kajż sam ja wam zczynił. Zawierno prajam wam, służomnik nie je wieczijać jako kniez, ani posł wieczijać tun, kiż je jeho posłał. Jezuso, ty se nada bo tajki nikajki zrudne. Sem ja na tym wina. Zawierno prajam wam, jeden z was mnie przeradzi. Jano, pójdę na kwiku kem sem. Co to je? Poprašaj se jeho, koho on mini, a přińš mi to potom rec. Unie mi prajú, tunto je, za kotrož vomaču skipku klieba, a kotromu ju podam. Geht buďte dalej. Ja raz sem žadal, z wami tuto jutro nie jenio jest. Pred, hać budu čerpeć. Przetoż prajam wam, so nie budu ja hižo jest, doni so nie spełni Božim kralestwie. Zmiče a rozdzielcie mnie sobu. Przetoż prajam wam, so wodnitka hižo nie budu pić z winowych płodów, hać przyjdzie Boże Królestwo. To je moje ciało. Kotrež so za was podawa. Čiňte to, na mnie wspominają. Tunle keluch je nowy związk z mojej kreju, która so za was
wuliwa. Ale ruka mojego przeradnika sedzi ze mną za blidom. Syn człowieka však gdzie, kajże przedpisane. Ale bieda tomu człowieku, kotryż jeho przeradzi. Judaszo, što chceš činić, čin spiešne. Tun, kiś się przeradzi, sem to ja mistrze? Hej, ty to sy. Praszam co was, gdyż was posłach bezmusznie, czrio a tobo wy, je wam to ništo pobrachowo. A jeszcze ništo chcу wam rec. Nie waćcie mnie sobu, sztu z was dreje najwięksi. Sztuś je z was najwięksi, budź kajż najmłodszy. Sztuś je przedstajeny, budź kaj służomnik. Študa je větší. Hosč abo tunkiž posłužuje. No nic da hosč, ale ja sem je z wami kajž tun, kiž posłužuje. Wy pak ще utrali ze mną moich spytowaniach. Tohodla odkazuju wam królestwo, kajże mi mój wódz odkazał. So byście jedli a pili za moim blidom, a sedzieli na tronach, a sudzili 12 izraelskich splaw. Knieże, tole dybu czydzenca jeszcze rec. Z tobu sym hotowy iść do jastwa, a też do smерче. Petre, ja ci prajam, kokot nie zaspiewa ist czydzenca, a ty zapriesz iżo trójcy, zo mnie znajesz. Macie jeszcze przecza? Nie luba oczka, odjedziemy my dom. Tuż moi lubi, odjedziemy. A dokaj napędzimy? Ja bych rady na woli u hovu šel. To reka jeli, šice to chcedža. Ale najprve so pomodlimy, kaj sem ja was naučil so modlić. Petre, przestań co rudzić, a zapocznij so wodce nasz modlić. Wodce nasz, Pis w niebiesach, zwiedz co Twoje imię, przyjdź Twoje królestwo, stań co Twoja wola, kajż na niebiu tak na ziemi. Wszędzie chleb nasz daj nam dziś, wodaj nam nasze winy, jako my też wodawamy swoim winnikam. A nie wiedz nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Amen. Wiesz co wy? Tun so mi lubi. Tun was Jezus. Samo jara so mi lubi. To był red. No ja rozumiem. Nam są wyjść jara lubi. A czego nas nie tak jara lubi? Kak, da mam to kice red. Znano takle. On ma takie dobročive oči. To masz ty cyle prawie. On ma dobročive oči. Skoro i przedobročive. Ale jeho oči se też mutrej. Tu nie widzi. Szoś to jeszcze złe. Było jeszcze skoro nie było. Nada zapłać się było za uszulową. Boże mnie. Ja bych rady z nim, a za nim chodziła. Kajż tu ci o uczomnicy. To by moje żywienie wiele zajmowsze było, aby niekajki lepszy zmysł miało. Ale si mnie już jedno raz służona. Szkoda. Ja nie bych się o żenie zapryła. Nie, to nic. Nigdy na nigdy.
Judaszo, nie możesz dalej iść. Czego dla ostavaš tak často stejo? Bojí se snano. Vostej mi na pokoju. A buď skýry s mírom. A vy všichni tam dále záletíš. Ubudia se zatraše. Jedaš to daleko. To se mi runie ľubí, tak poď mi oko váženie. Kibore musím si ten zamať a tračuješ to ešte. Zaklate! Buďte no skončili s mírom. Skazit si nám ešte šo. A toho, ktorého chceme popadniť, tam docela ešte nie. A snano docela sem nepřijde. Dočakajte no chvíľku. Ja pôjdu trochu blíže pohľadať, ať tam snáď nikto z jeho přivísnikov nie je. Na to by tiež přihotovaní byť, či maja snano nože a meče pri sebi. Hej, ťata hela! Tam nikoci z nich sú. Keko iš tam je? Neviem dokładnie. Znano 5 alebo 7. Ale nás môžu oni najskýre spia. Ticho! Jsem nešto slyšel. Tam nikto nie. To je zavěště vun. Tu Jezus je přišel. My ho sua neznajeme a máme ho popadniť. Kaj si to vyšší myšnici žádajú, jak máme ho spoznať? Co byste věděli? Toho, kotrohož já vokošu. Tun to je. Toho spěšně přijmče a odvěďte kýžlivé. Dočekaj mi ještě chvilku. Čehodla, ještě spíče. Nejste ani hodinu mohli ze mnou otučení byť. Staňče a pomodliče so, zo nebyste do spytovania přišli. Přišła je moja hodina. Syn člověka bude svojim nepřečelám přepodaty. Božo Jezuso, što nás stubuje? To da má byť. Jsem se nekak změnil. Hej, poči so jara. A červený je tvoj put? Možno, zo so poču. Možno, zo so samo krej poču. Poj, dám ti rumiško, zo by se mezločo votril. Poču, dreso, dokež je moja duša zrudžena. Blisko je menujce tun, kiž mě přeradí. Nitko, dopředka za mnou! Judašo! Jste! Buď pospověný! Judašo přečelo, k čemu se přišel? Vokoše jo přeradžeš syna člověka. Přestaňte! Je dost! Petre, tekni svoj meč do nožňov a daj mi to Majkusové ucho, ktoré se otrubnil. Ja je jemu zaso přičinil a uhoju jeho. Prašam so vás, koho pytače? Jezusa Nazareckého. To jsem ja. Kajž na rubežnika ste ušli s mečemi a retlemi. Gdy jsem s vami kujže dzień templu był, nejste mnie zajeli. Ale to je vaša hodina a noc čmy. Prašam so vás ešte raz. Koho pytače? Jezusa Nazareckého. Jsem vám rek, zo jsem to ja. Tuž dajče jeli zo mě pytače, tutem tu votinč. Petre, jsem ti rek, zo má svoj meč do nožňo tyknš. Přetož kujže, kotre so meča přimne, zahynie přes meč. Nemiał ja z kelucha pić, kotryż je mi mój odzdał. Ste jeho ruce teraz jazali, haj? Nej.
A džersče jeho kruče, so nebe nam jo nicht rutorno. Sam drehun espeta čekneć. Vunže tež nebe daleko přišel. Džera je na robotu Juraš ostal. Nevidžu jeho niče. Lejče. Tajkile rekun je. Čekne celé jednore. Je so svoje kuraže nabojal. Na, tomu budu ja ještě levite čítať, tule bojazny švinc. Što da s tym netkole tu činíme? Najprve do mesta s ním. A što potom? To ještě postavíme. O tym możemy popučúraďovať. Tunle čepilský Judáš. My sa on od samého spočatka ľubiu nie. Ale te peniaze on rád vzal. Kelko dašte jemu za to dali? 30. Slyšíš, koľko sú hodné? Za koľko je tě tu nepel Judáš předal? Ostaj tohle netkole na pokoju. Ja so prašam, što činíme s tými Jezusovými učomníkami? Ty chceš sobu zač? Tun Jezus je sám praju, to reka prosil. Zobych mi im vodinč dali. Moje dlane hru dokaj chcedja. Kelkož ja vidžu, to ich tu docela vele nejsú. Myslel, že je ta Jezusova čkora väčšia. Zawešte sú hižo nekoci z nich čekneli. Najskôre väčšina z nich. No vidíš, kajkých svirnych a spušťomnych přečelov si byl. Bože nesmieš, hižo žadnych. No hej, nebudeš ty žadnych trebať. Všetož, kaj so zdá, je tvoja hodina hižo přišla. Tak, kaj so prají. Ľuďo, tu jdeme. S Jezusom začaneme do Jeruzalema. Ale tun kroč nebude nikto Hosana spiewać.
Čestine vyši myšníko, tu vidíme ci, kaj si přikazal, ja teho. Přiveďte mi jeho blíže, zabych jeho dokładnie widział, a co jeho praszyć mógł. Pokłońca przed naczelnikom Wysokiej Rady. Na tebe sem dawno czekał, Jezusa Nazarecki. Odkiel masz swoją pełną moc, sztuje ci już spościł, sztuje cię postawił za izraelskiego króla a sudnika. Se przyszedł, żeby nas mylił, a nam szkodził. W templu se prajú, Królestwo Bože bude vám zate a druhým přepodáte, kod si špinecu lepšie pôjde. Štu dáva ti pravo takhle rečeť. Praj nám to. Odpolej! On ničo neprají. On melčí. Je dané zasakvy. Što sa tu stava? Kajfaso. Iže naravno se zvo zhromadí z Vysoké rady. Tola mě a druhý, kteří si toho Galilea Češča, nejsi přeprosil. To bych tě to měl rec, že zaslepení zabudzení od tohohle zavedníka ľudu, který se přeče vyšší myšníkama zákony spěčuje. Čeho dá se bojíte? Vyši myšníko, všetko je za jednanie přihotované. Samuel je svědkou, co mu přijde. Přiveďte ich blíže. Što? Tuči maja přečivo němu svědčiť? Zauharný svědkojo, kot sich vám pohubě reča. Kajfaso, to ty nesmíš dovolit. Sudčenici jméne lidí, ale jméne knězovem. Nech vás navodí bojost před Bohem. Držte se a sudčte po pravdě. Nedívajte na osobu. Nedajte se obtykač. Gamalielo! Dost! Pokročujte. Jezusa, syna Józefa Nazareckého, tebe obskorżamy, zase lud šťúval k neposlušnosti, zaby zacpieval vučbu našich vodcov, bojský zákon, za máme svedčiť sabat, si dovolil Boha haniace reče a skutky. Tu steja češči hodní mužojo, kotci sú zvolniví tútu obskožbu obsvedčiť. Słuchaj na to, a jeli możesz, zakytaj so przeciwko tomu. Ja môžu před Bohom obsvedčiť, že je tuto človek menoval myšníkov a písma učených veľkou, kot si přikadžeja v ovčích kožuchách, slepých vedníkov, kotre slepých vodža, kotrym šnimaš šťovať. Haj, to môžu tyž ja obsvedčiť. Što przeciwko tomu prawisz? Ja sam widział, jak on słonikami, rysznicami a krowami obkadzał, a im do domu chodził, żeby z nimi jedz. To si ja też widział. A ja se od drugich wierodnych ludzi słyszał, że on z Bohanami ryczał, a se od gospodowa żdał. Što masz przeciwko tomu prawić? On mielči. Nie wie potem ničo przeciwko tomu věc. Ja sam widział, jak je on sabat vonje češil. Je na sabače činil to, štož nie je dovolené. Je korich a zbrašených ustroval. Haj, je im samo kazal sabat nesvedčiť. Jednomu je samo kazal so umilčiť. Haj, to som ja też widział a słyszał. Na, što przeciwko tomu prawisz? Nie wiesz ničo na to odmówić? On je samo riek,
Potarajcie tutun od ludzi natwarane tempy. A za citno ja za drugi natwarju, kotryż nie od ludzi twarane. Kajte tole kroby rycze. 660 lat su na naszym templu twarili. A hun chce jun zacidny zazostajić. Ty se so potajkim z bojskiej nad człowieckiej mocu chwalił. To są silne poroki. Co na to prawisz? Widziu, co si myślisz, co może so zmelczeno uwinować? Nie zwierzysz się przed władcami ludu przyznać, co se so uzbierował a ordził. Wyśmiesznika, ja dole nešto k tomu rec. Reč? Jezusa Nazarecko winujecie dre, że je zakon zranił, ale nie je tu żadnej skorzby, że je śmierci winowate. On je se zwierzył, że sme regiolować, ale to sme nasz Bóg. On je se nad Abrahama powyżył, je twierdził, że iżo przed Abrahamem był. On je se zważył, wiatce być, ać Salomo najmudryjszy kral naszego ludu. Hej, hun se najradšo šo z dobom być. Elias, Dawid a nowy Mojzes. Zmierom! Jezus Nazarecki, jeli se ty Mesias, rein ab to! Jeli wam to praju, mi to la nie budete wierzyć. Słysz, ja wyższy miesznik, woprzysaham cię przy żywym Bogu. Praj nam, se ty Mesias, syn Boha Najwyższego. Ty to prajiš. Ja to sem. Won je, Bohanu! Co trzeba my jeszcze świadków, że słyszeli Bohaniny? Gamalielo, uczaja zakonia, namówiam cię. Praj nam, što praji zjate zakon, što ma so stać z tajki Bohanom. Praj dzieciom izraelskim, człowieki swojego Boha hani, ma swój nieskut nieść. Sztuś miano Boże hani, ma umrzeć. Szawo sada niech je okamienuje. Niech je to domovne, abo cudze. Ja pak uznawam, po swoim puczu, kotryż wy zasudujecie, on służy Bogu naszych wódców. Wszystko wierzy, że jest zakoniu profetów. Ma sam su nadzieju na Boha, kajkuż mnozy z nas to maja. Ja nic, Gamalielo, tež nic, Wysoka Rada. On sam sebe zasudza. Na wam je netko čestčohodný vodcojo, co uprajić vo vine a kostanju za tuto človeka. Wun je Boha anielja winowate, ma umrzeć. Ma umrzeć. Nich tu pak, nech nam ne porukuje nespravnosť. On je se jenož přešel na našim zákoniu, ale tež na všelejke vážne na romským zákoniu. Dovedčte ja toho před súdnický stol Poncia Pilatusa. Nic my, ale prokurátor bude nad ním smrtný úsud uprajiť. Bodał, za Boże dożywimy, za będziemy na przeco od dole Boha anielja umożeni. Bodał! Je to wino! Wyście jak śmierci zasudili. To so ty nie poha naše zhromaždiny myšeš. Preč! Zachováme tebe, když budeme ci trebać. Ja dyrbiu to wiedzieć. Ściemy jeho zasudili. On je Boha ani na vinovaté. A wy chcecie jak śmierci przepodać.
Bieda wam! Wy zasudíte nevinovatého! Mirom Judáša! Nima míra! A vy nezmiete míra! Krej správneho k nebie sa mova! Što tvoju dušu zamúča? Reč, ale reč s česťonosťou! Stojíš před vysoké rádu! Vy chcete to smierci přepodať, když je otevřené víne čisté? To vy nesmiete! To ja nechcu! Ja sem zgrešil! Ja sem správneho přeradil! Ja sem vinovatý! Ty si so sam poskyčil, so by ho předal. Dopomínaj so, Judášo! Ty si dostal, što jsi si žádal! Ja ižo ničo nechcu! Vúdajte nevinovatého! Užívaj rozum, Judášo! Žádám nevinovatého! Moje ruce nesli čisté odkryje! To ty šamave přehádníka! Ty chceš vysoké rádi předpísma činič! To nemáš vidět! Tvoj myšto má umřeć a ty si jeho smrti přepodal! Má umřeć! Má umřeć? A ja jsem jeho přeradil! Rozstarajte mě, vy diaboli, na najhorší jene! Zničte mě! On je obchodnil! Tu máte! Vaše přehradnické! Vaše krávy peníze! Što so toho kaješ? Štož ty si so do toho přemyslil? Moja duša něco zadama. A moje tělo něco rozpačí. A vy zajedšte ze mnou do hry! Vysejte peněze a kup sebi jeden pojas. Gdzie mam iść? Żeby swoje heimbu zakrył. Wodtyl so ziemia, a puszliwie! Ja sam jeho przeradził. Najlepszego wszystkich ludzi sam jeho neprzewczedam przepodał. K śmierci przepodał. Gdzie jest człowiek, na którym siedzi tajkile rych? Ja, biedny przeradnik. Jak był dobry mi, a wszystkim. Co sam ja czynił? Zaklaty diabole, ty si mnie zawet! Czartowe pieniądze są mnie zaslepiły. Bieda mi. Nikt tu nie może mi pomóc. Jeden snano. Ale toho maja netko ižo sputaného a vieruje o rozsmiače. Što tu na tym świecie jeszcze chcú? Kujże przede mną czeka! Kujże mnie zacpiewa! Konc tu tym pokladem żywienia. Zostanie mi jeden szpujas! Ostajcie tu z tyłu, a czekajcie! Ja zawołam kneza prokuratora Poncja Pilatusa. Ja bych si přál,
Zobyśmy tu wiec skocznie zeszyje mieli. A so nie treba i z tym tu dlje nasadzovať. Ale bohužiaľ dobiahne z tomu, že tu te pohanské tvárňa stupy času omazáme. Tež na tym se te vina. Preď z tobu, ty falšny profejče! Odstaňte s mírom! Sme pola Kežova bohota přizvení. Vysoká rada je sa tu zhromadžila. Ja chcem netku našu prostu prokurátore přednež a jeho prosiť, aby po práve jednal, kaže si to tu zvostnik zaslúžil. Mužojo Vysokej rady, jeli záleží vám na našim zákoniu a našim kraju. Myslíte na vážnosť tohoto okamika. Tu jedná so med našej česťou a týmhle závednikom. Što záleží prokurátore na týmhle galilejským, ižo Vysokej rade kvôli bude dovoliť, zase on zasúdí. Ostaňte kručí pri našim rozsudže. Nech sú živí naši vodce, Nech je živý zákon. Smrť nepřečeli. Hej, faso! To me ižo zaso občežuješ. Češtené prokurátor našeho slavného Robského kejžora, my sme ti človeka Jezusa Nazareckého před tvoj súdny stôl přivedli. Takhle zaheraňo, nemôžeš ešte s tým trošku dočakať? Nebesovo tajko strašného zvostnika jednoho, nebechme ti jeho přepodali, ale po svojim zákoniu pokvostali. No tak, kajko zvostnictva dla jeho vinujete? On je sa na najšelojkovište vážne na našim zákonu přešol. Što me váš zákon stará? Zmite jeho a súďte po vašim zákoniu. Vysoká rada je jeho ižo smrče vinovala. Smrče? Detko sme přišli, zobe ty prokurátora Kejžora, když máš tomu jejnice pravo, jeho smrči zasudil. Štoda je on skučil. Po dokładnym przepytowaniu je Wysoka Rada k dopoznaniu przyszła, że je tuton człowiek śmierci winowaty. To jest to nie za zatrybne, że się Czeszczynek nie z prokurator znowu procu dawa, co jeszcze raz dokładnie przepytować. Što? Wy sebi zważycie mi prokuratory Kejžora przedpisać, zobyrkaj slepy niewolnik po waszych postajeniach a zakoniach jednał. Kajki zakon je on przestupił? Što je činil? My máme zákon a po tutem zákonu má on umřeć. Přetože sa sam za Božího syna udal. Hej, myslíte, Boha nie sami z jeho ta zmešeli? Boha hanenie. Vaša nábožina sa mi ostudí. Nemám ľušť, co dlje s vašimi nábožnými zvánami zabierać. To je viace, ač nikajka maličkostná zváda. To je zranenie našeho ľudu a jeho sviatých hodnotov. Nic jenož přečivo našemu zákonu, ale přečivo Kejžora je som tvoje človek přešol. On je ľud našťoval a zrokočil. Kde? A kde je on ľud našťoval a nimier načinil? On romadí ľud po tisacach okolo sebe. Hakle wundano je takle sviatočne do Jeruzalema začanul. A so slavič dal. Aj, jsem o tym słyszał. Je jeżał na jednym wosliku, obdaty od dzieci a żonów. Tola nie jest przy tym niczo zbieżkarskie stało. Nie je to zbieżkarskie, gdyż on lud napomina, co nie ma Kejżory dał płacić. Macie za to do pokazy? Nie to do pokazaność,
že se on sám za krála Izraela udává. Nesčuval lud, co by odpadnil a so spěčoval kejžory. Ja so jenoj zdívam, jak vám nádobo záleží na náladnosti kejžora. Slyšíš, što ti porokuja? Što na to pravíš? Lej, on melčí, nemůže to zapřeć. On mělčí a s tím přijde złostnictvo. Zasučí ho potajkým. Se slyšał ich obskožby. Što na to odmluvíš? Jež ze mnou ty nerečíš, nevíš, co mám ja moc? Tě dať křižovač abo na svobodu puščiť. Ty neby žádné emoce měl, kdyby tebe od Boha data nebyla. Poskajcie. Potajkim sy, ty král Židov. Reicht to sam za siebie, aber suči to druzy wam nie prajili. Hej, jsem da ja Žid. Měšnice a učení tvojho ludu, co mi tebe přepodali. Oni ti umietuja zosy so za krála Židovščinil. Što je na tym? Moje królestwo nie jest tutoho świata. Gdyby moje królestwo z tutoho świata było, bychu moi służownicy za mnie wojowali, zo nie bych swoim nepřečelam do ruku padnął. Ale moje królestwo nie je odtud. Potajkim, sy ty tola král. Gdzie je twoje królestwo? Gdzie twój lud? Ja sam na svět přišel, zoby pravdu svědčil. Štuž je z pravdy tu na mnie słucha. Pravda. Što je pravda? Raj mi to. Što je ve Jeruzalémie pravda? To postajam ja. Mužo, ljubi, proszę cię, mam ci nešto rec. No to praj. Što maš mi rec? Nie mi niczo z tutym sprawnym. Jehoda sem dżęca was niewiele czerpiewa. Proszę cię, nie czyń to. Što je ona praviła? Sy to słyszał, Jezuso, ty sprawny, ty, gdzie sy z tym mininy. A što wy, pisma uczenia, wyši wiecznicy, što wy, k tomu vinicie, wy, gdzie ste mi jeho přivedli. Tola, co bychmy dalej přišli. Raj mi, Jezuso, slyšíš ty docela, što ci oni umietuja? Zas ho melčíš. Slyšíš, što ludzo reja? Nakřiž s ním. Křižuj jeho. Víš ty, što to reka? Jule mače vašo, ja to zasoročil. Ja jeho k smrti ne zasudil. Nie je to wysoka przerada, że se on sam w prowincji Kejżera za krála postaja. Nie zasłuży se on za to śmierć. Aj, śmierć je winowaty. Nie je to do pokaza dość, co je on nie miał do całego kraja przyniósł. Gdyż je on Judeju ze swojej uczbu napełnił. Zapoczął od Galileje, z wodkę szpukacza, a jeho przywiz hadcem do Jeruzalema. Z Galileje pokaża. Oj,
Jeho domizna je Nazaret v Galileji. Tuž to nie ižo moja věc. Zmíče jo a díče s ním Herodesej. On je král nad Galileju. On nech rozsudí. Tam jsme ižo byli. A kajki wie Herodes k Jezusej? Povedajte, za čím je se je obražal? Najprede je se Herodes zveselil, co jsme s ním k němu přišli. Potom pak je pokazal, co jeho zacpila. Ja som mu dal bivu drastu zvoblikač a s nami zase k tebi poslal. Herodes co zveselil, opravde? Haj také som by to znameníša zdalo. Bych ráde vědět, co čeho dla je som on zveselil tun Herodes. Jenož tohle, dokež je jeho uladal. Myslel si, so je se ižo dlje pšał, so Jezusa zeznaje. Wunže v Galileji žaden neznate člověk nebe. A mimo toho je so nadžijal, so jemu kvůli nekaký dživštiny. A je on to před Herodesom ščinil? Nie. Jezuso, čehodla nejse Herodesi pokazal, što zamožeš. Zas omlčíš. Je on pola Herodesa tež tak mlčal. Haj, je zas hakle mlčal. Tu jsme s ním zase k tebi přišli. Skončne je nitko ve Jeruzaléme a zneměnuje tu lud a ty si kněz nad Jeruzalémom. Žádáme se smrť za tohle falšného profeta. Bude bohanil a na to stej kostane smrť. Ludzo, držte se na našich vyšších městníků a náš zákon. Prejď tu těm šuháriom a bohanilom. Tutum bohanilom uměč. Prejď s ním. Kajfaso, čeho nás se so za tajký neskut krosudil? Leče, Nikodemus a jeho přívis, kajka to mała horska. Bracia, nesłuchajcie na nich. Tež druhých profetov sú ižo přešťali. Mienujecie so učení, ale się pełni hidy, zawieszcze a złoście. Ludzo, nie poskajcie na niego, nie dajcie się zamylić a slepić. Štěhujcie wysoką radu. Sława wam, wy dzieci Abrahama! Wukowajcie nasz lud przed niezbożą a zahubu! Sława naszym wyższym miłośnikom! Niech jest siła, wysoka rada! Pola was je tola z wašňom, zo so vám na jutre jeden zjazd puści. Potajkim, pušću vam vašeho krála Jezusa. Toho nic. A koho potom? Das gire Barabasa. Barabasa. To pak je opravdžite mordarský rúbežnik. To so jenož dívam. Vidžu a slyšu zostě, polný hýdy a zlostě. Prašam so vás, što je tunle Jezus vám zlého skučil, što je zlého činil. Vostaňte kruči, zakydujte na život. Pilatus nech nám dá Barabasa. A što s Jezusom? Slyšíš, prokurátor? Lud žádá smrť za Jezusa. Vašeho krála a Mesiasa mám dať křižovač. Štuj so, sam za krála šini je rebel přečivo kejžory.
je vinovatost prokuratora takého zwustnika kostać. My sme našu vinovatost činili. Pilatusa sme ci zwustnika přepodali. Jeli jo nekvostaš, si před kejžorom za štivky zamojte. Pilatuso, ty hevak nejsi přeče kejžora. Nech je dovolené prašené. Kněže prokurátor, čeho dla ty s musudom tak váš? Nedávno se nešto 100 lidí, kteří jsou co přečivo v obsadce pozměnili, bez volkosudnického jednana dal zabiť od svojich vojaků. A netko nezasudíš nepřečená kejžora? Nepůjdeme odtud predať, že bude zasudené. Vodu. Přiněste mi vodu. Odpověduju vašim žádaniam, co bych k většemu neměrej zadíval. Jezus Nazarecký má se křižovat. Pozjevěče tunle usud. Já pak jsem nevinovatý na jeho smrti. Chcech vám druhého puštit. Tož smíče jeho a křižujte jeho. Sláva jsme neměli, nepřeče vysoké rady, nepřeče našeho ludu je zničené. Odvěďte jeho zvonka města na odpravniště. Tam má se křižovač. Von na Golgotu!
Čej, co dalej przyjdziesz? No, što tu stojiš a upie ladaš? Gdzieś runie prawym czasu. Oj, pomaj, tomu Jule wciśniesz. Ja du runie spola do moj, a se mučne. Što si? Mučny! No chceš pomać? Dalej no, što ma tu nieš? Neostav, všimaj se šiža! Pomaj, za nebe se nam povuč na Golgotu motu zjes, ali je ostal? A motor ne veš ovih križovač, na Čečin! Viš me tomu nuzuječe? Žane svojace! Wy rubi mużojo! Zastańcie! Przestańcie! Nie widzicie da, co so tu boi liedma wlecze? Ty so je na mužine to. Nie zakazuj mi ryczeć. Ja miewa, my mieli sicy wołać. Jedzie napisane, gdyż będzie ja milczeć, będzie ja kamienie wołać. Wupę blade, a nie tylko ci nam skończy spucza. Nie pondo, nie dam so wotraszyć, od skutka smierności. Najpierw wotryju jemu miezwoczo. Mój Boże, coście wy z nim szczynili? Kakście wy z nim zakadzeli? Kajś by zły duch do was zajął. On nie je iżo na człowieka podobny. Kładaj to, żona, a potem prejdź z tobą. Mój Boże, co jest z moim gubiszczem stało? Jezusowe obliczo. Što tak kurce krzyczysz? Co jest to stało? Jezuso, luby, Twoje obliczo mam ja na swoim gubiszczu. Dziw jest stał. Ladaj, Jezuso, ladaj Czeszicy. To je mój dziak za twoją służbę sobożelności, Weronika. To pak dalej zatrašne, zakladne. Zaso se so valil. Ja cię nie dom tak smoknu, so sam budeš padneć. Daj na vlaku, a dalej. Šiš, pak je jara Češki. No wieso, to ma czemu też pomać. A gdzie nas je učovnice? Či, se dawno rozčekali. Boja so, što mogu też na nich przyjść. Švice? Na eskere, kiba so tu jeszcze nič nekoci około wróća. Hej, ale tam predko! Dziecię spieszniejszo! Bądźcie zmieni! Przetoż, czym pomałszowe dziecię, czym leje będzie się Jezus z tym krzyżem naczwać dowiedz, hej? Hej, a to pod waszym biczom, wy dracie, a wotroccy faryzeju, fuj na was! Ty so ją na mužine to. Ladaj tam prydku te žonskie. Jak one udzieraja, zebuchu Jezusa czapy ćwičove. Ще wy w oprawdzie jenoś tak cipne, aby spójrzeć osobu czucia. Nie, ty z tym sobą nie chcemy jeho cieszyć. Zemlje nam jeho jaha. My byśmy jeho najradsze tym mużam z ruką dornywe. Wylube żonskie Jeruzalema. Widziu, a słyszę za załościciłe biedla. Ale ja wam praju, płacę raczej swoje dla, a waszych dzieci dla. O sobie, też przyjdzie wielkie horia na was. To je on minił. Ano to, cośmy na Jeruzalem przyjść. No ale što? A ty? To dokładnie traju nie. O Boże, knieże Izraela! Što da je se stało? O, on jest znowu padnął. Tu syn Maciere Marii z Nazareta. A tatež pod vašimi bičemi čerpi. Vy nesmeli kača. Zase jednu mač čilujete. Nimacie na wy żadnej maciery. Z Jezusem racujecie mi ja mać, a z wam też swoją mać. Bo bezbożnicy, bez tej miłości. My żydowskie Maciere prosimy do was. Ale wy nie leczo se nam prosić. Wy nie jako ni syna ja żydowskiego ludu. O mój Boże, je znowu padnął. Je zase pod krzyżem. Gdyby mój syn miał z tymi bizmanami był, to bych ja jeho. To bych ja chciała.
Nie, Holčka, ja nie pądu dalej. To mnie przejęła napina. Napina czy Wulka? Aj, napina. Nic dzielnie. Ale tu we wątrobie mnie kaś z mieczą kała. Kajkie, niezbożo. Nie. Kajkie kroczele mnie bola, gdyż jeho widzę. Ci tam dalej hore. Znano, od tam lepiej widzisz, co się na tej hore stała. Hej, Wulka, ale ty są tu posyli. Ja pójdę tam nadać. Haj, Holčka. A potom będziesz mi powiadać. Wulka, jedko su jemu tu krzyż zali. Poprawom ci nie bych smiła tajke ništo ladać dać. Pójdź zaso sem. Nie bych cię smiła sobuzać. Pójdź zaso ke mne. Hej, nedom. Tu krzyż su na ziemiu resnili, a netko jeho slikajú. Môžu si predstaviť, kak jemu drastu štiva dreja. Ale, ľuba Holčka, to za tebe ničo nie je. Pójdź zaso sem. Ale sem sobie mysliva, to bude to Jezusa pokonać, gdyż widzi na swoim krzyżowym puczu też dzieci. Będzie ma wszystkie dzieci rady. Ale nie tylko poj. Hej, šak. Ale to je surowe. Su jeho z odmachom na krzyż cisnuli. A majú ižo hamory a hožrúci. Tajku, že Wulka, ja so boju. Ja so tež boju. Ja zas tu. Tu čarnú konu su jemu zase na ostvočili. A na krzyż su cena horeka. Tajku tafličku napísali. Što je na ní napísané, neviem. Nemôžach to učítať. Najskýre jeho meno. Votenže môj nitko odtud. Mi je tak smutno. Struchve mysle mi nadbihuja. Što bude ze svetom po tajkim hanibnym skutku, kajkiž su ľuďo skučili a ju přeco hišće činia. Ale, ľuba Holčka, čuješ ty? Zo je to sviata hodina? Sviata hodina? Haj, zavjerno. To je sviata hodina. Ty toho Boha hišće usmiešuješ. To ne bih od tebe očakoval. Hajmbuju se za tebe. Nije da žane je čučivošće ve tebi. Reču tak, dokež je on sam tak vosini rečal. A netko je on povyšený nad ľudom, nad nami. A vieš ty, što ja začúvam? Čuju nešto ve sebi, štož mi kaza. Hej, kaza, jole na vlaku so poklakneš.
A poklaknąć to przed tylko z mužitosťu, kotraž tam na krzyżu wisa. A z tobą ja dalej nie pójdę. Pytaj się ludzi swojego runia. Eli, Hej, doczekaj no! Wundam jeszcze woła. Eli, lama sabachthani. On Eliasa woła. Gdzie to? Eliasa tu nie woła. To da je on potom wołał. Mój Bożo, czego nas mnie opuścił? Ja nie wiem. To ma to co rykać. Drugim je pomał, a samemu sobie nie może pomać. Wodce, woda im przetoś nie wiedział, co czynia. Ty, ty się tempel zwotorać, a już za cydny zasonatworić. Umo sam siebie. Syli ty, młodzi syn, zliest do ole krzyża. Wun je izraelski kralj? Danes nie tylko krzyża zleze. Potom chcemy jemu mirić. Je se Bohu doверял. Tu nech je nicht mehr umoži. Jeli to chce. Jedzie prav, sim Boži syn. Z mirom. Nicht gut wie ein Ruhig z Jezus obliči. Z mirom. Jezu! Jezu! Myśli proszę też na mnie, gdyż przyjdziesz do swojego królestwa. Zawierno, brajam ci. Dziecka jeszcze będziesz ze mną w paradizu. Ste to słyszeli? Tu liście mrejo na krzyżu, wieczne żywienie drugim slubi. Si to widziała, niż to bolesne. Je nitkole toho Boha na krzyżu stanęło, kajż by po swym śmiertnym widzeniu zaczepotał. Hej, to jest so mi też tak zawo. Nadzieją mnie, on wose umrije, a będzie umożenie. Bić co mi chce. Co ci chce? Bić? Aha, bić co ci chce. Jo, masz. Najpierw dołoż, co chcesz ci pić, a nie tylko no chcesz. Da nic, mir to szojene. Ty, szamawy cudze romski draczo, naszego człowieka, takle niehambiczywie krudujesz. Nie boisz się Boha, ale sydzie bezbożnik, pohan, a czerta hodny. Ty stój, pyskulka huba. Jak cię smoknął, za patki zlecisz. Ty se skiery ladaj, co dohele nie zjedziesz. Za to, co tajkule nie człowiecku służbu wykoniesz. Za pieniądze. A Don Jezus z mirem. Wodce, Co on woła? Wodce, do twoich ruku podam swojego ducha. Jeno se zważcie! Precz ma tut! Precz! Jeszcze dalej! Mreje, kaž nevím Matejenio, a je syn Boží. Syn Boží. Dokon ja nie je.
so skoro ostudzi. Tule stejo morte čivo stražovač. Tež mi bivšo druge ljubše bilo, ač tale straža, kot tu su na mišnici přikazali. To je smiešne. Sam před mortve ma ešte strach. Nic před mrtvého se boja. Jeho učebníkov se boja. So mohli jeho čivo pokradnič a potom rozšíriť, že on z mŕtvych stanú. Tale noc pak dotraje. Nebude skoro nimo. My šťapnosť. Je to posledná noc. Iđo skáže a zeria v raniu. Ja so veselu, za môžu ľubemu mištrej poslednú češćvo pokazať. Štu otvali nám češký kamen, keď sú všetci Európu odstajili. Što chcete tu, takle ráno zaje? Pytamy toho, kotro sú skřižovali. Zabychmy jeho žaubovali. Nie je nám dovolené nikoho kroje puštiť. Ostajno te žvone, oni nebudne sú mrtvého z roha. Hľadajte tule. Rov je otvorený. Kamen je otvalený. Rov je prázdny. Preč mo tut, preč mo tut. Lej, bracia. Tu je doma nicht tu. Žaden človek nie do záhody přišel. Jole, ešte rube leža. Dokonca by še čivo zavalené. A mŕtve, tu iže hore nej. Poďte, preč mo tut a pôjdeme do miesta a rozpravíme, što je sa tu stalo. Čivo, tu iže nie. Ale rube, leža ešte tu v rovie. Nitk su nam poslednju nađiju rubili. Skrzyżowano, on nie je tu. On je z roha stanął. On je was przedeszł. Będziecie ją widzieć. Kaj się wam przedpowiedział. Cudliwa stać. Boj odtud. Maria, pójdź z nami. Ostajcie mnie. Żonska, što płaczesz? Oni su mi mojego knieza zali. A nie wiem, gdzie su jeho położyli. Žonska, što płaczesz? Koho pytasz? Jeli su jeho odevzał. Praj mi, gdzie su jeho położył. Maria. Rabuni! Nie dotkaj so mnie. Przetoż nisem jeszcze kwoce spił. Dzi swoim bratram a prajim, zo spił swojemu wocej a waszemu wocej. Swojemu Bohu a waszemu Bohu. Ja sam knieza widziała. Sam jeho wóz wyszała. Wiem, so je mój zbožnik žiwy. Ja chcę moim bratram wozywić, so je on z martwych stanął. Chcę jeho wosryć, wosady sławić. Watuć Cionie, wablecz se pyszne drasty. Jeruzalemie, święte miasto. Hej, luda na hory Cion. Wy, kociś bydlicze w Jeruzalemie, watućcie. Wasze oči wuladaja krála v jeho krásnosti. Vaše uši budete jeho slyšet. Wun by zacpyty. Wot ludzi zacisnjene. Muž bološću. Našich złości dla bu przekwoty. Našich rychów dla hanjene, teptane a smieszene. Bo je jeho sputo smärczy wuswobodził. Ja wiem, so je mój zbožnik žiwy. Wun vostanie mnie z nami do skończenia czasu. To dla radu jest so moja wutroba, a mój jazyk wyska. Gdyby to mogła wszemu świecie wozywić, so bychu hory a skały, niebio a ziemia wyskali. Halleluja! Wun jest martwy